Počelo, jel? Jeste. Dobro, došli još jednu epizodu. Što ćemo igrati, aj što i šteka. Aj igrat ću Osabal Pool. Osabal Pool. Osabal Pool. Osabal Pool. Osabal Pool. Osabal Pool. Treba sam ključ malo muzike, a štaš? Ne, imam muziku, ali mrzku. Osabal Pool. Uvijek ode interneta kad nema interneta kad igram Osabal Pool. Ćemo razbiti u ovom Osabal Pool. Sve gdje with Google. Ko je sad? Moon. Did you know the maximum level is 150? Znaš kako mene zovu? Drift King. Okej. Šta sam dobio? Tržištu, dobar. Play 1-on-1. Xavier. Osabal Pool. Osabal Pool. Osabal Pool. Man. Vidi, ja sam u naštimo, Bože. Ti Bože. Svi imaju ovi obični Q, znači ja imam onu čabensku. Ovaj ne igra Xavier. O, to me arabe. Ne dao Bog. Kaj ja furi. Nemoj tu. Balac moj. On ne zna kako se igra. Level 3, ne zna kako se igra. To me arabe. Tu Bog nikome. Hajde ubacam mu. Haj ubacam mu. Haj. Odakle je Xavier? Amerika. Kao što sam znao. Amerika. Hajde Xavieru. Evo bacim li sad. Ubit ću se. Gdje stade? Ja sam nesrećan danas. Nema veze ako izgubim. Thank you, Xavier. Tom Sawyer. Ti peha da ti bor. To. Ne bijela. Tak isto Amerikanci, štaš. Ti bor. To je šta.
Raštimo si mi. Mislim da si. Yes. Gledaj sad ka fulim. Gledaj. Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Ko sad da ću fulti fulio sam. Hehe. Umalo muđe. Ja se kad ovu fulim, znači Bože će biti. Ti neću više nikad ga igrati. To. Sad nisam, što mislim da je. Au. Šta ću? Au. Koš ti? Baciš? Pa. Šta ne ubaciš bijelu nekad, jel? Šta ne ubaciš bijelu? Da bude pao. Pa sad ćemo tamo. Vidi ovu. Vidi ovu. Fulim sad ovu, pa ubiću se. Znači, Bože će biti. Gledaj. Gledaj. Nema ovdje da piše da sam noob napisao bradu. Eto. To rado bi napisao. Čekaj. To! Tako se igra. Ne, bijela mi uđe. Nemu 3, meni 3 ostale. Zaga. 2 mu ostale. Dario tu. Begaj bre. Ja uvijek znam namjesto najprotivnik lopticu. Vidiš, uvijek ja znam. Okej. Tako je. Ne umalo da ubacim nego. Men 2, njemu 1. Njemu 3. Men 4. Njemu crna, men crna. Bravo. Sad ću to za ovu epizodu. Na sreću.